Með þeim út á torg en verið þið velkomin og hér fara fánar fíblana ég veit ekki hvort við munið eftir í þegar við vorum kölluð fíbl og öðrum ónefnum af því að við stóðum hér og mótmæltum veturinn 2008-2009 þetta samstaða við öll við 99,99% mannkyns gegn einu prósenti elítunar sem að arðræna okkur. Það fólk til að taka þátt í þeim breytingum sem verða eiga sér stað. Við verðum að þrýsta á stjórnvöld með öllum ráðum, með festu, úthaldi og réttlátum kröfum. Verðum að gera eftir rétt okkar. Það svona hátur okkar sem höfum komið úr. Þessu sem erum við þér. Þessu sem erum við líka út á lækjartorki. Og ég ætla að beina aðleglingar og áhuga á þessari hreyfingu sem heitir upphafiða L15 og hefur Íslendinga sem fyrirmynd þar sem við gerðum hér vetur 2008-2009. L15 reisir sína hugmyndafræði og fyrirmynd á því sem við gerðum